Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Kita sambung kita punya kuliah secara online iaitu kuliah 2.0 Design a Solution iaitu kita masih lagi di dalam yang ke yang kedua eh. minggu yang kedua iaitu Design a Solution sekarang kita akan saya akan explainkan apakah control structure, ya, apakah control structure ini. Ya. Saya akan explain yang ni. Jadi kita teruskan. Uh, uh, kita punya tutorial, jangan lupa uh, sila singgah di dalam uh, saya punya channel Mustangka dan di situ anda boleh uh, layari video-video uh, uh, online tutoran dan kuliah. Bolehlah diulang-ulang-ulang-ulang supaya anda faham tentang kuliah dan tutoran kita. Jadi tanpa melengahkan masa kita teruskan kita punya kontrol uh, struktur, kontrol struktur dan pastikan anda faham apa dia kontrol struktur. Ini saya keterangkan kontrol struktur ni ada tiga, iaitu sequence, selection, dan repetition. Sequence kita telah biasa dengan sequence iaitu daripada mula hingga hingga akhir from beginning to stop from beginning to end and from uh, uh, apa? Dan seterusnya ialah uh, selection dan repetition. Kita akan pergi satu persatu. Apakah sequence. Sequence is a control structure to perform action one after another in a sequence. Jadi, all action will be execute, none will be skip, and action can be input, process, and output. This is sequence. Ha, jadi, dia daripada atas sampai bawah. Dan tak boleh antara satu uh, kepada satu tu di dilangkau. Tak boleh. Itu ialah sequence. Ini adalah contoh Uh, untuk sikun. This for example for sikun calculate and discount and sale price of book after given 15% discount. Uh, what is to do? You must uh, do problem analysis first. Input original uh, price. Process calculate discount and sale price of book and output discount and uh, sale price. So This is a pseudocode start input original price discount equal 15% time original price sale price equal original price deduct discount and output is discount and sale price and then stop this is a pseudocode and this is a flowchart this is flowchart for sequence uh, this is flowchart for sequence anda telah belajar cara bagaimana untuk membuat flowchart sekuen. Okey, sekarang kita belajar tentang control structure jenis selection. jenis selection. Selection control structure this is for form content to condition. Ha, syarat dalam selection ada syarat yang harus anda penuhi untuk meneruskan problem Uh, meneruskan uh, program tersebut. Okey, uh, yeah, dalam eh uh, control structure jenis selection kita ada tiga iaitu single selection, dual selection dan multiple selection. Kita pergi satu persatu. This is single selection. Single selection ni maknanya anda ada pilihan cuma ada satu pilihan saja. Ha, uh, single selection. Ada satu pilihan sahaja. This is single session. This is for example dalam code, If dan ada ruangan condition. Dan apakah action yang harus kita. Sama juga dengan flowchart. Flowchart. Uh, if itu ialah selection. Dan bentuk selection adalah uh, diamond. Eh. Bentuk selection adalah diamond. Dan pastikan bila kita membuat diamond. Kita kena ada true and false. Ini paling penting sekali ni. Ha? Paling penting. Yang mana saya bulatkan ini paling penting sekali. True False dalam selection. Jika anda membuat uh, diamond tetapi tidak ada True False, maka ia salah. Pastikan anda membuat True False. Ini paling penting sekali. Sama ada anda menulis True False atau anda cuma tulis T and F anda pun boleh juga. Okay, example for single selection create a program will be accept student mark if the mark is greater than 40, print message pass. Okay, this is problem analyze input mark, process, print message pass based on mark, and output is message pass. This is for example, slow code start input mark if mark greater than 40, print pass. And then stop. This is a single. This is for example single selection. Input mark mark rather than forty. Is false, go to stop, and is true, print pass. You must only have one choice. This is a single selection. All right now this is a dual selection. Dual selection, you have a uh, two choice. Ataupun anda pun dapat pilihan Dua pilihan Sama ada A ataupun B dengan Single selection anda hanya satu, dapat Satu pilihan sahaja Okay this is for example Dua selection If Else ha, Dalam pseudocode If Dengan else Macam mana nak buat pseudocode ha, Dalam flowchart Condition dia Jangan lupa Perkataan true and false ha, True and false dan action dia ada dua. Kalau uh, single selection, action dia cuma ada satu. Tetapi dual selection, action dia ada dua. Maknanya statement dia ada dua. Okay, this is, for example dual selection. Create a program will be accept two numbers from user. Display a message first number is bigger if first number is bigger than second number. Otherwise, display a message second number is a bigger. Alright, this is uh, Problem analyze input number one and number two. Process print message first number is bigger or second number is bigger based on number one and number two. So the output is message first number is bigger or second number is bigger. Alright, this is for example, how to write a pseudo code. You must first start and stop and then in then input number one number two this is input number one number two uh, number one and number two enter by your user then this is a selection all right this is a selection okay. if eh, if number one greater number two print first number is a bigger else print second number is bigger all right this is the condition. If number one is greater than number two, so the first number is bigger. If number two is bigger than number one, so the condition is a false, so print the second number is a bigger, and then stop. Alright, this is for example flow chart. Okay, we start the first right, and then input. Uh, Number one and number two, the condition is number one greater than number two. Okay. If a true, the first number is a bigger, is a false, a second number is bigger. So, the process is based on two numbers gained by user. Okay. And then stop. You have uh, two choice to choose a true or false at a selection uh, control structure. All right. Uh, this is an um, next example for dual selection. Uh, KTM will be give 30% discount of train ticket price if a person is below 20 years old. Otherwise, only 5% discount will be uh, given. Calculate and print the uh, ticket. Uh, this is for problem analysis. Uh, input, age, original ticket and process. Calculate and print B's on H uh, and output is uh, a ticket price. Alright, this is of pseudo code. Start input H and original price. Okay. okay. Look at the variable. Okay. Variable is up to you to uh, write a variable. Uh, and then you must be understand. You give the variable for what? For the variable z. Okay. This is selection. If age less than uh, 20, uh, calculate price. Price is all the price, uh, deduct 30% uh, times all the price. Else, what else? That means over than 20 years old. So only have 5% discount. And then and if. Apa guna and if ini? And if ini guna dia adalah untuk menamatkan uh, selection bagi if. Jadi and if ini ialah optional. Sama anda, anda nak tulis ataupun tak tulis. Kalau anda nak tulis, maknanya kita tahu bahawa and if itu berakhir. Berakhir. Dan selepas and if itu berakhir, uh, selepas dia berakhir, if else itu berakhir. dan kita akan print price. kita akan print price. Jika tidak ada and if seperti contoh yang tadi, ini ialah tak ada and if. jadi dia cuma ada dua pilihan kemudian dia stop program tersebut. Tetapi yang ini yang ini ialah jika dah berakhir selection tersebut, program masih lagi meneruskan dengan output dia iaitu print price eh? print price an output. Jadi kalau uh, ikut kita punya flowchart start input age apa guna input age? Input age ini adalah untuk uh, menentukan kita punya pilihan selection sama ada ia di bawah daripada 20 tahun atau atas 20 tahun. Jadi kalau di bawah 20 tahun is true maka dia akan dapat 30 percent discount if over than 20 only 5% discount after that selepas itu dia akan print print ticket price eh print ticket price jadi berbeza dengan yang tadi nah okay now is multiple selection multiple selection ini ialah uh, pilihan yang banyak contoh anda uh, Memandu, anda memandu di dalam roundabout. Di dalam roundabout, anda banyak simpang untuk anda masuk. Semua simpang boleh menuju ke destinasi masing-masing. Jadi, ini ialah multiple selection. Multiple selection bagi pilihan yang banyak. Okay, this for example, the statement how to write a pseudocode. Uh, format, if uh, and then condition, action. Else if condition and action and the last is else. Di dalam multiple selection dia ada else if. Dalam dual selection dia cuma ada if dengan else. Itu yang membezakan multiple selection dengan dual selection. Okay, this is for example flow chart format. Kalau uh, dual selection hanya ada satu diamond, ada satu diamond. Tetapi multiple selection, tengok kepada soalan, ada berapakah pilihan yang harus kita uh, dapat. Kalau pilihan ada tiga, maka diamond kita cuma ada dua. Kalau pilihan kita ada empat, maka diamond kita cuma ada uh, tiga. Uh, jadi kita bergantung kepada Uh, soalan, bukan tunggu pada soalan alright, this is for example uh, problem statement create a program to accept a number from user and to determine whether the number is positive negative or zero so what have you choice is three, positive negative or zero jadi kita ada tiga pilihan ini ialah penulisan pseudocode multiple selection. Soalannya tadi apa? Input uh, from user. Eh? Input number from user. Jadi ini soalan dia tadi. Accept a number from user. Jadi kita tentukan nombor yang user masukkan itu sama ada ia positif ataupun negatif. Okay. Uh, ini ialah contoh pseudocode. Jadi bermula dengan start input number. If number greater than zero, print positif. Jika nombor itu ialah uh, lebih besar daripada kosong, maka ia akan print positif. Otherwise, jika nombor itu lebih kecil daripada kosong, maka ia akan print negatif. Tetapi, jika nombor itu ialah kosong, maka dia akan print zero. Sebab itu, kita ada tiga pilihan. Sama ada nombor positif, nombor negatif atau nombor so selepas itu and if and if dua kali kenapa dua kali sebab kita ada dua if kita ada dua if dan stop okey ini adalah contoh bagaimana penulisan ataupun uh, flow chart uh, number input number. So, after that uh, the condition is number 1 greater number 2 so it's true print positive Is false, go to next uh, selection. Number uh, less than zero is true, print negative. Is false, print zero. What mean zero? jika nombor yang in, user inputkan di sini adalah kosong, maka ia adalah zero. Okay, this is multiple selection uh, yang seterusnya untuk uh, yang seterusnya. Ada tiga pilihan iaitu kod satu, kod dua dan kod tiga. Dan program-dekat situ ialah degree in multimedia, degree in networking and degree in robotics. Problem statement dia: The program will be assigned based on the value of code. Display the name of the program that will be assigned based on the following table. Okay, ini ialah tablenya. Dan bagaimana kita nak menulis kod? berboleh start input code if code equal 1 print degree in multimedia else if ini ialah bagi condition yang kedua else if code equal 2 print degree in networking else if code equal 3 print degree of robotic kemudian and if and if dan stop okey baik apa kesalahan dekat sini kesalahan dekat sini ialah N. Okay. Okay. Jadi kita bermula dengan start. Mesti berakhir dengan stop. Bukan dengan N. Kalau dengan N. Mesti ialah bermula dengan begin. Okay. Jadi anda pastikan dekat situ. Cara penulisan pseudocode yang betul. Okay, this is for example, uh, flowchart, input, code, code 1 is true, print Uh, degree of multimedia uh, code 2 is print degree of Networking. and code 3 is print degree of robotics this for example uh, flowchart for multiple selection okay now is a repetition control structure number 3 is repetition jadi repetition ini ialah ulang eh uh, ulang ataupun tak lain bagi repetition ialah looping, eh, looping. Jadi ulang. Selagi kita tidak uh, uh, mematuhi syarat, selagi itu, selagi ia mematuhi syarat, selagi itu dia akan, dia akan ulang, ulang, ulang. Okey. Di dalam repetition ada dua. Two type of repetition is counter control and number two is sentinel control. Okey. What is control, uh, counter control? Now, counter control. Counter control is a three basic involved in a uh, evaluate and updating. Ada tiga di dalam repetition uh, counter control ini ada tiga benda yang wajib anda tahu iaitu initialize counter, evaluate and updating. Ada tiga. Apa dia initialize, apa dia evaluate dan apa dia updating. Mari kita tengok. Okey. Ini ialah uh, contoh initialize counter. Initialize counter ialah per counter permulaan untuk kita mengira berapa kali ulangan. Uh, this is initialize counter. Jadi kita, dalam penulisan uh, flowchart, eh, uh, sorry dalam penulisan report uh, kita boleh dengan start counter equal zero. Maknanya counter ini bermula dengan kosong dan oh, evaluate dia ialah while counter less than 10. Maknanya tidak boleh lebih daripada 10. Maknanya 9 lah. Ha, jadi 9. Jadi bermula dengan kosong sampai 9. Berapa kali kita ulang? 10 kali kita ulang. Ha, uh, 10 times to repeat. Because you uh, count from 0 and then stop to 9. So 10 times And then statement block. Di statement block sama macam uh, sudokot yang lain. Anda nak tulis apa dekat situ. Dan syarat yang ketiga bagi uh, repetition adalah counter. Iaitu updating. Uh, counter increment ataupun updating. Counter equal counter plus one. Kenapa plus one? Uh, kenapa plus one kat sini? Ya, ni. Saya bulatkan ni. Kenapa plus one? Kerana dia bermula dengan kosong dan berakhir dengan nombor sembilan, maka ia akan tambah satu, tambah satu, tambah satu. Barulah ia akan jumpa. Selagi dia tidak sampai nombor sembilan, selagi itu ia akan ulang, ulang, ulang. Okay, saya harap semua faham apa dia control subject bagi repetition. Okay. This is for example. Question number one, the problem statement is print welcome to KMJ 10 times. How will you solve this problem? Uh, you must print welcome to KMJ 10 times. 10 kali kena keluarkan di dalam monitor. Perkataan uh, welcome to KMJ. Eh, ayat welcome to KMJ. Jadi, kalau di dalam sekuen kita kena tulis macam ni kan? Start, print, welcome to KMJ, welcome to KMJ, print, welcome to KMJ, print, welcome to KMJ. Uh, jadi 10 kali kita akan print. Uh, welcome to KMJ. Itu kalau dalam sekuen. Kan dalam sekuen. Tapi di dalam repetition, berapa banyak pun yang kita nak apa uh, ulang, maka ia cuma ada tiga syarat yang tadi. Iaitu initialize dan uh, counter counter uh, evaluate dan yang setelah lagi satu lagi ialah update. So how to make a statement repeat 10 times put a statement in the while structure. Okay. Ini ialah contoh bagaimana kita nak kita nak uh, ulang ulang 10 kali. Jadi daripada ulang 10 kali itu kita kena tentukan kita punya evaluate dulu. Ha, jadi evaluate kita ialah while counter less than 10. Ha, sebab nak 10 kali kan? Less than 10. Jadi kita berakhir dengan nombor 9. Jadi bila berakhir dengan nombor 9, kita kena tentukan, kita kena kira permulaan kiraan kita, set counter kita adalah kosong. Ha, jadi kosong sampai nombor 9. Kalau counter kita bermula dengan 1, maka kita punya evaluate akan bermula dengan dengan 11. Okay. Kurang daripada 11. Jadi kalau yang ini, yang ini maka salah. Maka salah. Kenapa salah? Sebab kita bermula dengan kosong, berakhir dengan 10. Maka dia akan ulang 11 kali. Baik, tentukan kita punya condition ini. Kita punya condition ini, ini sangat penting. It's very important. Uh, alright. Jadi kita punya counter bermula dengan 10. Berakhir dengan 9. Dan kita punya updating ialah counter plus 1. Kenapa plus 1? Sebab kita kena tambah daripada kosong. Tambah 1. Tambah 1. Tambah 1. Sampailah nombor 9. Baik. This is for example uh, sudoku, How to uh, write pseudocode. Uh, uh, With uh, control structured uh, repetition. Okay, now the first is start and then initialize counter, counter equals zero, while counter less than ten. This is evaluate and the statement is print welcome to KMG and then updating or uh, counter increment is counter plus one and while what is and while and while mean. End of the repetition, and then stop. All right. So welcome to KMJ. This is a counter value. The counter value uh, start from zero. Why start from zero? For, because the counter equals zero. This is start from zero. Ah, uh, jadi dengan kosong. Condition uh, counter Uh, less than 10 is true or false is true okay all right this true so print welcome to kmj and then counter uh, plus 1 counter now counter now plus 1 is 1 so counter ini akan bertukar kepada nombor 1 kerana dia telah menambah 1 Begitulah seterusnya tambah satu, tambah satu, tambah satu. Sampailah ia nombor yang ke-10. Bila nombor yang ke-10, counter less than 10, maka ia adalah false. salah. Maka salah, dia akan keluar dari dari program tersebut. And while, so program tersebut tamat. Itulah cara bagaimana untuk repetition. This is for example, uh, flowchart. Counter equal zero. Counter equal zero is a process So the shape of process is rectangles. Uh, this is initialization a rectangle for the shape uh, for flow chart, And then uh, counter less than 10. This is a diamond. Diamond is a repetition. Is true. Print welcome to KMJ. And then counter. Equal counter plus 1. This is a process. Uh, count uh, added. Added uh, counter plus 1. And then go to uh, next uh, condition. Now counter is 1. Counter less than 10 is a true. And then print. Uh, welcome to KMD. Sampailah ia berakhir. Uh, counter uh, sama dengan 10. Maka dia akan false. Maka stop. For the program. Alright. About. Initialize counter. Must. We. Set. Initialize value. Equal zero. Okay. Kenapa equal zero? Sebab. Suka pada kita. Ketika ia mulakan dengan. Uh, kosong. Maka berakhir dengan nombor yang kita kehendaki itu. Uh, itu sebab itu kita mulakan. Yang mudah lah. Katakanlah soalan nak. Haa. Uh, soalan uh, 10 kali maka ia tulis di dalam kita punya evaluate 10. Uh, jadi kita mulakan dengan kosong. Kalau kita mulakan dengan 1, maka dekat sini ialah 11. Uh, jadi itulah. Jadi kalau kita mulakan dengan 1, it is for example start counter equal 1 while counter less than or equal 10. Uh, less than or equal 10. Kenapa 10? Sebab dia adalah kurang atau sama dengan 10. Macam ni pun boleh. Nah, jadi kalau kita counter ber, initialize itu bermula dengan 1, maka kita kena letakkan simbol uh, kurang dan sama. Okey. Nah, this for example, uh, initialize counter The set value is 1. Okey. Jika kita tak letakkan sama-sama, maka ia berakhir dengan 11 lah. Ha, jadi saya sebagai mula dengan satu. Okey. Saya harap anda faham. Kalau dia bermula dengan dua. Kalau bermula dengan dua. Maka dekat sini adalah sama dengan. ah, ha, sama dengan berapa? Sama dengan dua ha, belas. jadi kita kena tahulah. Okey. Counter increment. Must be know. Uh, what is the mean of counter increment? Counter increment must be. the equal counter plus 1. Atau kalau kita nak ringkaskan, selalunya kita akan membuat counter itu kita tukarkan menjadi ringkas. Sama ada ia I ataupun M. Okey, kalau M, M equal 1 while M less than or equal 10, M equal M plus 1. Ha, itu lagi ringkas lah. Ha, lagi ringkas. Jadi, create a program to display five number enter by user. Jadi user yang akan masukkan nombor lima kali. So input five number. Number, five number. Kenapa kita bukan number one, number two, number three, number four, number five? Sebab ini ialah repetition. Ha, bukannya sequence. Kalau sequence kita kena tulis number one, number two, number three, number four and number five. Tetapi ini repetition, kita cuma masukkan sekali saja dan dia akan ulang balik uh, program tersebut ulang balik program tersebut sampai lima kali sebab lima lima kali ya. Yeah? Okay, this for example start c equal zero. So ini select counter bermula dengan kosong. While c less than five, maka jika c itu kurang daripada lima, input kita ialah number. Sebab tu kita input sekali tadi kan? Ha, kita input sekali. Ha, kemudian barulah kita print number. And then C equals C plus 1 is just updating. updating. Tiga syarat dalam repetition ni penting. Satu syarat initialize. Dua syarat kita adalah uh, kita punya evaluate. Dan syarat ketiga adalah kita punya uh, updating. Paling penting sekali tiga benda harus ada di dalam uh, repeat. Okay, okay. Uh, for example create a program to calculate and total five number entered by user and print the total. So input five number, repeat reading and adding a number to total five time is for process and the output is total. So This is a Sudoku. C equal 1, total equal 1. Okay. Kita tengok dekat sini. Yang mana initialize counter? Yang mana initialize counter? C ataupun total? Jadi initialize counter ialah C. Kenapa C? C ini ialah kita mula dengan kosong berakhir dengan dengan 5. Ini yang akan membuat dia repeat 5 kali. Kemudian kita ada C equals C plus 1. Dan uh, repeat program tersebut secara lima kali. Total ini untuk apa? Total ini adalah untuk menjumlahkan nombor yang user masukkan. Yang user masukkan ini ialah user masukkan nombor ini. User masukkan nombor tersebut. Dan nombor itu akan ditambah. Dan bila berakhirnya looping tersebut, baru dia akan print total. Print total di sini, total dia akan ambil dekat mana? Total dia akan ambil dekat jumlah yang ni. Sebab itu pastikan perkataan total mesti sama. Itu telah saya nyatakan dalam tutorial dan kuliah yang lepas. Okay. This is for example question uh, number 4 create a program to calculate the average of uh, the first 10 positive integer. Input is null. Why null? Sebab user tak masukkan nombor. Uh, cuma komputer yang akan mengira uh, nombor 1 sampai nombor 10 jumlah nombor tersebut dan di average kan iaitu dipuratkan nombor tersebut. This is for example input start C equal 1. Maka bila C equal 1 dekat sini ialah initialize. So C mestilah simbol dia less than and equal. Less than and equal. Sebab kita nak 10 kali. Jadi total equal total C. Kenapa total C? C itu yang akan berubah. 1, 2, 3, 4, 5. Berdasarkan kepada updating ini. Right? Updating. So, no need to input as a first 10 integer will be given by the counter. Jadi nombor itu adalah dari counter. Jadi counter ini berupa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 berdasarkan kepada updating ini. Jadi kita cuma totalkan saja. Jadi bila berakhir eh uh, repetition ini, ini ialah repetition, bila berakhir dengan repetition ini maka total akan ambil daripada jumlah akhir total ini. Yang ini total. ini. Dan kita bahagikan dengan 10. ataupun kita boleh bahagikan dengan dengan C pun boleh. Sebab C itu akan jadi 10 juga. Kemudian print average. Okey. Jadi ini adalah contoh create a program to print the five even numbers ah uh, freight even numbers. Jadi bermula hmm. dengan 2 akan berakhir dengan nombor yang ke-10 jadi 2 4 6 8. kenapa dia akan jadi 2 4 6 8 sebab updating kita dekat sini ialah tambah 2. C tambah 2. Okey okay. faham? Uh, maka dekat komputer nanti akan keluar 2 4 6, 6 10 Eh, 2, 4, 6, 8, 10. Nah, 12 keluar tak? Tidak keluar. Kenapa? Sebab kita punya uh, evaluate kita sampai nombor 10. Okay. Now yang kedua, sentinel control. Dalam repetition ada dua tadi kan? Counter control dengan sentinel control. Sentinel control is the number of looping is not known before the looping begin execute. Looping will be stop when a sentinel value is reached. Dalam sentinel control ini kita tak tahu berapa kali ia akan ulang kerana user yang akan uh, me, me, apa, mem, mematikan bukan mematikan stop for the program. Eh? User will be stop for the program, so uh, programmer will will be know what uh, times uh, to Looping for the program. Jadi dalam sentinel ini kita tak tahu berapa kali ia uh, looping itu terpulang kepada user. Contoh kita main game. Uh, do you want to continue? Yes. Bila yes dia akan ulang balik sekali. Do you want to continue? Yes. Dia akan ulang balik semula. Selagi anda tidak menekan button no, selagi itu uh, game itu akan berterusan. Jika anda tekan button no barulah program itu akan keluar daripada uh, permainan tersebut. Itulah Sentinel. Itulah Sentinel. Jadi, this is for example Sentinel. Uh, create a program to calculate the total of mark entered by user until the user key in negative one. Ah, uh, nampak tak ada kat sini. Until the user key in the negative one. Ha, jadi selagi user tidak menekan negatif satu, selagi itu program akan minta uh, markah mark. Ha, jadi input dia adalah mark. Repeat reading and adding mark until mark equal negatif one. Output is a total. Okay, for example, uh, sedikit. So uh, jadi total equal zero. Total in uh, total mark. Input uh, mark. Uh, while mark not equal to negative one, this is uh, evaluate. Eh? So evaluate uh, total plus mark uh, to total the mark input mark input mark dekat sini adalah updating. Jadi ada tiga. Ini yang syarat yang ketiga. Ini adalah syarat yang pertama. Ini adalah syarat yang kedua. Uh, ingat eh dalam repetition ada tiga syarat. Yang pertama initialize. Yang kedua adalah evaluate. Dan yang ketiga adalah updating. Jadi input mark itu sebagai evaluate. While mark not equal negative one is a. Sorry, sorry. Input mark is a initialize counter. Initialize. Uh, while mark not equal to 1 is evaluate, and then input mark yang di dalam while ini di dalam while ini adalah updating. Selagi input mark yang dekat sini, selagi input mark yang dekat sini bukan negatif selatu, selagi itulah program ini akan akan minta uh, input mark, eh, akan minta input mark. Nah, jadi dia markah user letakkan negatif satu, maka dia akan berhenti dan selepas berhenti dia akan print total total bagi mark. Alright. Example number two, create a program to accept number input by user, print positive number only, loop will only stop when the user enter number zero. Ha, nampak dekat sini, initialize kita punya sentinel ialah nombor kosong. Selagi user tidak uh, menekan nombor kosong, selagi itu komputer akan meneruskan program tersebut. So input is a number, process repeat reading a number and display a positive number until zero, and then output is positive number. This for example, pasukan code input number while number not equal to zero If number greater than 0, print number. And if input number. And while. And while dekat sini, berakhir while tersebut. Jadi, yang mana ini selesai counter? Ini selesai counter ialah input number. Yang mana evaluate? Evaluate kita ialah while. While. Yang mana kita punya uh, updating? Updating kita ialah input number. Okay itu ialah bagi sentinel. Nah, jadi kita saya telah terangkan tentang uh, control structure dari sequence, selection, repetition. Jadi, uh, saya harap anda faham uh, tentang uh, control structure. Jadi, jangan lupa Di lain masa, di lain waktu, saya harap anda dapat ilmu daripada saya sekian.